بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вайна 24-гӀа сентябрь ду, 2024-гӀа шо, ассоциаци Сибирера Азербайджанехьа, МогӀарехьа проектехь хьадаьхкинчуьра, кхузахь вай тӀелаьцнарш бобераш ду, цу бобершна юкъа хьадекъа тахана арадолу ду вай, сийлахь волчу АллахӀа декъа вай. Шу сагӀина къобалдойла, тӀаккха хӀара нах шайна бовш а, гина а воцчехьа, пайхамаран хьадис тӀе а товжа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цой бобех кхаьчна лаьттарг ялсаманехь ши тӀарг санна цхьаьна ву аьлла. Иштта сийлахь волчу АллахӀа декъа таханлерчу къематдийнахьа, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. АллахӀа шен Къуръан чохь ма-аллара, я даьхнино, я доьзало пайда бийр боцучу дийнахьа, цӀеначу дегца АллахӀе дуьхьал веанчу наб. Цу дийнахь АллахӀа декъаш, шу цу сагӀанаш къобалдойла, вайн пайхамарца, шухӀадашца, сахьабашца, цӀерачу нахаца, вай массо а вай дерриг нах, хӀара боберш вай цхьаьна тухийла, АллахӀа шун къинхетам царна ялсамани чохь. Дела реза хуьлда шуна, Дала къобалдойла шу массо а сагӀа. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ Дала Ша везан Дела диканца бекхам болуш Ӏаш хӀунда дечу? Тахана Ӏаш тхо хьастар Дала хьастарчу, кхана къематдийнчу. Дела реза хуьлда шуна массо а. Ӏаш ма леладечу зал беркат болчу везан Дела. Дела реза хуьлда шуна.